Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Añí Saiful Arkani, añí aziya Arkan Times Rohingya Daily News or torfóttu kessú, uggwá kessú Rohingya koumottú interview loir, ítara ehón ton hári sorottú Bangladecor zobinot aiyóre notun toitta sára loiyé dé, zete Bormar government or torture nirjaton sóijjo gorí no fariyóre. Ehón ítara Bangladecor Zero Point elakar modde asé, ítarar ki hálot soler dé, tará kiyólla Bangladec aigiyé dé, hín añí kessú Rohingya koumottú añí fusár goijjum. Assalamu alaikum bái. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onor nam ki nam? Añár nam óilde Hussein Ahmod. Ji. Añí Sillalwar Nasar Farar. Accá, ji, onora kiyólla, onora decóttu onora Bangladec aigiyé goi, onora ze don hári sor hoó yíanottú, yían ki añí fúni saibar zonno ki ki óiye dé onora here? Hé, fúni sai fariba. Ji, hoón na. Añára Sillalwar Nasar Farar, tin farar manúic así. Ji. Tin farar manúic óilde Nasar Farar, Esin Farar, Homra Farar. Ji. Tin farar manúic así añára. Ji. Tin farar maincóre, mane añára zalzulumi beci gorér ar, Bormar sorkare zalzulumi gorér ar, añára nela diye, nela donor fore añára aigiyé goi, aiyónor fore, jala fara, mura fara ai, mane don háli sor hoó yíanor modde, 5 dinor din añára 7 dinor din foóñssi ai. Foóñsonor fore, dure tákanor fore, iye, añár ma uggwá mara giyé, bura manúic, buijjó né? Ji. Añár ma uggwá mara giyé. Ji. Mara zonor fore, añára tar foddin rati añára bot uddí. Uronor fore, añára bot aniyóre, mane Safarangor fosíntun, Kurum, iya, Kurum hoó de zaga iyan añára lamai diyé. Er bot dufi giyé, bot dufonor fore, 700 manúic mara giyé. Uggwár nam óilde Arafa Begom, 8 bosór. Uggwár nam Arafa Begom, 8 bosór. Ji, arekzonor? Esanullah, 6 mac. Esanullah, 6 mac. Abdul Mujib, 7 bosór. Abdul Mujib, 7 bosór. Ítara hon farar? Ítara óilde Ulabor, Tom farar. Ulabor, Tom farar. Ulabor, Tom farar, ítara. Accá, ar duizonor nam hoó? Añára beggún ek gurúp gori aiccí. Hé. Ek gurúp gori ainor fore, iyan, kintu koi nam no zani de, duk, ítara fara, añára fara de, iyan lai. Accá, ítara fara de aiccí. Accá, ek gurúp gori aiccí. Accá, ek gurúp gori aiccí, onora ítara ek farar, onora ek farar, iyan lai buli onora tinzonor nam hoi faijjó, ar duizonor nam hoi no faijjó. Tinzonor nam hoi faijjí, ji. Mane añára tinzon ami hoi faijjí, ítara nam hoi no faijjí. Accá, toi lac ze maiyafua duwá mori giyé, maiyafua duwár lac faiyó né? No fai, no fai, lac no fai. Accá, toi ar tinzonor lac faiyó de, ítara dohón goráiyo deri. Accá. Accá, 500 manúic mara giyé, tinzon morot fua, duwá maiyafua. Maiyafua duwá no fai, morot fua no fai. Sódor ma 8ta baze. 8ta bazi ítara sóore, iya, bidar uddá hoiyóre ar, aijja manúic uddá sóore loiyóre, ítara dohón de félai, dohón donor fore, dohón añáráre Mogori for beci giyói, Mogori beci añára gari tuli, añáráre ehón bortomane Mogori for gari tuli loi zai, añáráre Borma tuli diye, Borma sahare, Bangladec sahare far gari bolla bole. Ji, onor mar nam ki nam de? Zoina Begom, Zoina Begom. Onor mar nam Zoina Begom. Onor mar boyos hoto? Ji? Onor mar boyos hoto? Añár mar boyos óilde 60 bosór. Onor mar boyos óilde 60 bosór. Ji, ji. One hon farar? Cindangor Nasar farar. Cindangor Nasar farar. Ji, accá. Añár bafor nam óilde Sunali. Onor bafor nam óilde Sunali. Ji, onora, ji. Accá, ji, cúkuriya, alhamdulillah. Ítara óilde, mani, Siljalar, ar, iya, Homro farar. Ar Nasar farar no. To onora ze Bangladecor thaim, raitor Bangladecor thaim, binna zoma de faraiyé de, naki hajinna zoma de faraiyé de, tarare? Binna 8ta baze, 8ta baze, 8ta baze zoma de faraiyé, dohón de faraiyé de. Ji, Bangladecor thaim 8ta baze zoma de farai felaiyé. To here zoma de farai de, Bangladecor manúic accíl né zoma de faraibar sát, fúañti? Hé, accíl, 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 accíl. Accá, to onora ehón ere ki hálot, onora Bangladecor refugee camp ot zugela aái no zogoi? Ar sahara asé na, sahara rakí diyé de. Bangladecor hókumote rakí diyé de. Toi rakí dile ki gorér ehón? Rakí donor fore, mane, iya, Mogori fore, añáráre gari tuli, Noyafara, Tufafan, Noyafara camp ot tuli zai. Añáráre burot tuli zai, añáráre bono loi zai, ar gari tuli bole. Accá, onora aijjó ki burot tulle ki loi zaibo goi hoór, aijjó ki dono no loi za? Burot tuli félai añáráre. Accá, burot tuli félai to onora hotá hoi farór, accá, oke, cúkuriya, alhamdulillah. Onora to interview gán loiyóre, incállah, añára ki gorí fari sai, onoralla buliyóre. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu.